o croeso i penod newydd o'r llais mam. Ynde? Exciting. Llais o'r lleoliad. Ia, da ni yn lleoliad hollol gwahanol heddiw. Lot di holi lle da ni di bod oes Kim. Ond gwir amdani, da ni jyst bod mor brysur. Dwi bod yn brysur, ti di bod yn brysur, a mae Owain di bod yn brysur. A mae'n anodd i gael, so yn bywydau ni mae'n anodd i gael slot. Ffitio'r trian yn ei fewn, dydy, ac bod hynna'n gweithio. Ydy. Ac, wel, dwi'n siŵr bod hynna sy'n dilyn nhw yn o eg o fi wedi bod yn gwneud dogfen fydd erbyn. Do. A hynna pa dwi wedi bod yn brysur. Oedd o'n dda, Lian. Oedd. Ofnadwy da ni wedi cael respons briliant. Os ti wedi, mae'n ffantastig. Mae'n just overwhelming, really. A ti'n bod be, mae o really wedi just fatha highlightio faint o deuluodd oedd ni sy'n allan yma. A faint mae'r services yn gadael bob i lawr. Bechod, ia. Yndi, mae'n bechod ar teuluodd, dydy. A mae'n bechod ar rhai o'r bobl sy'n gweithio yn y service. Cos mae lot eisiau helpu ni. So be dwi'n ffeindio de? Be dwi'n ffeindio, hynna sy'n gweithio'n directly yn y services, maen nhw yn, they really care. Maen nhw isio gwahaniaeth. Ond dwi'n meddwl bod o'n dod o uwch ben, management's way above a financial pressures. Ond hynna sy'n directly involved, maen nhw definitely. Maen nhw'n really passionate. A mae'n bechod yn nhw, dydy. So sut mae rhad i bod ta, Lian, iddo chdi, flwyddyn yma? Ti'n gwybod be, a fedra i ddim cwyno, fedra i honestly ddim cwyno, rhwng derwen, grŵps derwen, rhwng direct payments, mae Alan wedi gorau gymryd fatha unpaid leave, fedra i'm cwyno. But I can guarantee you there, fatha, for a neurotypical family, sa fo'n hanodd, ond to my norm, mae wedi bod yn rili da. O, da iawn. So fedrai'n... O, di falch dros chdi bod chdi... Ia. Ti wedi gael bod di amser real, dechrau flwyddyn. Dechrau flwyddyn, o'n i'n rili mewn lle. A mae wedi bod yn... Do. A mae tŵn di troi cornol. Fel dwi'n dweud, fatha, da i deulu fatha fi. I mean, dio ddim yn golygu bod ni'n gael mynd ar lays out extravagant rhan dydd, da ni'n keeping it low. Sef pam bod lleoliad y podlediad heddiw yn rar fi. Fatha da ni'n cael playdate. So gowch chi gyfarfod pob yn munud, pob yn mynd i dod yma. So sy'n mae ha chdi di bod, Kim? Da ni week number 4. Ia, week number 4 wan. Wsos gynta, dwi'n fe, mae'n rhaid fi dde. Fel arfer, dwi'n gael lot o draffaeth, ond tro yma dwi'n teimlo bod fi wedi. Dwi wedi gofyn amdano mwy o oriau direct payments, cos di dal di gorau gweithio. Dwi'n gweithio fatha 5 awr y dydd, a dwi'n gael 10 awr yn wsos. So dydw ddim wedi, dwi'n di helpu lot. Gafon ni wsos gyntaf i heriol, ia, efo Caio, ond it's got better. Da ni wedi actually bod i LDH, wedi gael y test, kidney test yma, a mae hwnna wedi dod yn ôl yn reit positif. O da iawn. Mae hwnna wedi bod yn massive weight off my shoulders. Cos oedd di'n poeni initially, oedden ni'n meddwl bosib bod o'n mynd lawr route dialysis, doedden? Yn de, oedd o just... Ia, scary, ond dwi'n falch da ni o dan ôl da he. Dwi'n gwybod bod kidneys o'n fach, di bod erioed, ond da ni o dan yn nhw'n, a lle geid i well i fod o dan, da. O ia, a just sticio i ôl da he. Ia, yn da. Ac ia, sa ath fi Caio a Cari yna, dydd llun. Oedd o'n iawn? A ti'n be da, oedd y doctor yn ffantastig. Ti'n gwybod be, mae'n gwneud byd o haniad ydy. Erbyn fi gyrraedd adra han, di beth oedd y doctor di ffonio fi efo results, a di deitha fi, I don't want you to worry. A ti'n gwybod, mae hynna just fatha, oh my gosh, ac oedd o'n mor dda efo Caio, oedd Caio yn y rwm yn dweud, nas this one, cos diolch licio, fi di dweud o blaen, diolch licio hospitals, diolch licio doctors, diolch licio byd. Ond oedd y doctor yma mor dda yn gadael fo chwarae fo'r thing. Ia, na fo, ia, gadael fo chwarae fo hwnna a bob dim, ia, o'n ffantastig y doctor. Ia, a ti'n be, un person ti isio i... Mae un person darlan i gwahaniaeth i'r experience i gyd, yndi. So, ia, ac os gei di ryw bip, yn deri o'ch di, mae jyst
infuriatio, because mae yna lot o hynny. Oes, lot hon yno. Does. Ond ia, other than that, dwi wedi trio bod off gymaint o dwi'n gallu. A ia, just bod yn trio neud parcs a bethau da, cos fel ti'n dweud, mae'n anodd planio mynd a neud rhyw gormod ynddi. Yndi. So mae heddiw'n lyflu, fel dwi'n dweud. Yndi, mae plant wedi bofa. A mae'n lyflu, da ni'n eistedd fan hyn a dwi'n edrych lawr. Dwi'n gweld y plant, dwi'n gweld y mama a'r tada. A mae wir yn rhoi gwen ar yng ngwyneb i. Yndi mae. Ti fatha, mae jyst gweld hyn yn neud, dwi'n meddwl bod fi angen neud fatha festival annual i'r plantos bach. O gafon ni un day out, Stolian. Da ni wedi cael un day out efo Gwyliau Gypsy Wood. O do, fi o'n i'n Gypsy Wood. Do. O'n i minus twm. O dda. Ond oedd o'n brad i Ywi gael amser efo fi. Cos mae mor bwysig i siblings mae gael amser. Ac do, o hwnna yn neis. O hwnna neis, da. A dyn, da ni yn gofyn pob bob tro, dydan. Da ni roed allan, efo fynnag da ni'n neud, da ni gofyn pob. Os dyn nhw eisiau dod, da ni roed amser a dyddiad i pob. Cos mae yna croeso i pob i ddod efo ni, does. Bob tro. Oh, absolutely. Ie. Join our gang. Ie. Find your... Ydyn ni'n dweud? Find a tribe. Ie, totally. So pwy da ni'n dreifad i gynta i fewn i'n studio ni? Y shack. Ie. Ar gael just sôn am y shack ma. Dwi'n lyfio'r shack ma. Reit ni, mae'n cozy yn Mae'n cozy, mae'n lyflu. Mae'n rhyw lasiad o goch yn y gaea, de. Anyway, right, so pwy sa'n licio dod i fyny gynta, boys? Pwy? Emma. Come on down. The prize is right. Pwy sy'n dod? Emma a Rachel. Emma a Rachel sy'n dod gynta. Pwy ydych chi'n bod yn shei genodd? Dwch i'r Love Shack. Dewch i fewn. Come on. Mae Emma rhy nerfus, ond ti di fewn, Emma just ista. O, mae gen Emma ti ddeud o, cos mae hi di bod efo. Emma, Rachel, dewch i fewn, wan. Sgynna ni'n mamsar editio a felly, so dewch i fewn. Come and sit down. Sit down. Emma, yma na? Yma. A Rachel yma na? Hwn di good angle fi. Good angle. Steddwch i lawr, wan. A caewch eich cega a just ateb y cwestiwn na. Joke. Doedd e, hei. Di hynna'n well? Nid fela? Na ni. Na i ddim canu. Dyfo. Da chi'n iawn, ladies? So, Emma a Rachel. Dydwch chi pyn bach, de. So, ia, pwy da chi, mam, pwy, ac yn y blaen? So, Rachel dwi, bod chi'n nabod fi dda. Mam Toby yn 8 oed yn newid droi. ASD diagnosis ond ys blwyddyn, ond oedden ni'n gwybod reit fian bod o'n autistic. So, yeah, that's me in a nutshell. A mae'n mynd i hafod lon, dydi? Mae'n mynd i hafod lon, yndi. Mae gen i fod 2 chwiorydd, Emily a Jenna, sydd yn 17 a bron yn 15. So, mae bywyd yn brysur. Dwi'n lwcus bod fi'n gallu gweithio llawn amser. Mae dad yn ei lot o gofal dros Toby. Ti'n lwcus y fanna? Dwi'n lwcus y fanna, ynddo. Brilliant. Ia, mae Rachel yn rhan pwysig iawn o llais mam. O, yndi. As Gen i lwcus o hwnna. Emma. Ia. A hainas. A hainas. Oh my god. Ia, nawn ni'n sôn am hynna. Ia, mae hwnna. Apparently, mae just... Ia, nawn ni'n mynd i mewn i hynna. O'n i mewn. A nhw wedi gael ei disgrifio fatha hyenas. Anyway. Emma, deia ti am ddipyn bach. Ti'n well known am box sensories yn dweud? Di creu hynna. Fi di'r ffogr annoying sy'n ôl box sensory Noah. So ie, Emma dwi'n fam i Noah Wyn. Gafon Noah diagnosis ASD yn 2020. A dwi'n nabod chdi Lian ers dipyn o flynyddoedd. Mae Noah hefyd yn ysgol Hafod Long efo hogia bach ni. So, Nid wyt ti'n dweud ti'n nabod fi ers blynyddoedd, ond yn wir, da ni jyst i dod o ffrindiau trwy plant ni, do. Ac hens plant ni ydy enw pwyllgor, da ni wedi sefydlu, ond nhw'n ni siarad mwy am hwnna nes ymlaen. Ond mae yn nuts sut da ni wedi creu
fatha Ac yn munud friendship bach 'na, group. de? Mae'n lyflu. Ond dwi'n meddwl ac yn ni lot i ddech i chdi am hynna, does, Lian? Dod â ni at Ond ei na, gilydd, dod o ni at yn gilydd. Ond na, nes di, oedd ni fan abod yn gilydd, na Glar? Ia, ond y rheswm nes i reach out i chdi ydy, nes di Daily Post i gwyno am... Take it away. Do, so gath y Toby, famous incident yn y soft play blaena lle gath o i llucho allan yn bod o'n methu cadw socs on. Ia. So ni yn teimlo bod o'n profiad, oedd o mor upsetting i ni ar y pryd, doedd, so o'n i angen gadael i pobl wybod bod pethau yma yn digwydd i hogia bach ni, da, so o'n i lwcus bod Lian di, ia. Ia, nes i weld rhywbeth ar Facebook. Cyd right. Voice nos gynta fi gan Mae'n byw yn gwneud Ffestiniog ar un da. Right, nes i just... O, gyrru voice notes mae fi, ni wedi siarad fe o blaen ac yn yno, ti'n meddwl, my kind of woman. Ie, go iawn. Ac ers hynny, ia, nuts yn da. Ond oedd anna'n doedd, definite. Oedd. Dydy o ddim yn iawn bod bobl yn catrin plant ni fel yna. Dydy o ddim. A mae'n wbath sy'n digwydd rhy aml dydi Yndi. yn y soft place ma. Yndi. Ond eich mynd i fod yn papu'r eto, do? Yn rhywle arall, do? Yn lawr yn y de. Ond dyna beth yn pobl yn quick i ddweud o health and safety, ond does na ddim byd yn stopio pobl, cos da ni'n gwybod wrth mynd i llefydd sydd yn inclusive, a llefydd sydd yn understanding. Pryd ti'n mynd i'r soft place, mae faint o blant sy'n chwblu ac yn sbitio. Yn y fyddiad, Wedyn mae socks yn dod off, a mae'n lambs yn mynd on, a ti'n dda, oh my god. Union. I fod yn hwnas, mae plant bech am y drownd y soft place a fo trwsus lawr i tina, so nhw'n hynnoedd yn mynd rownd y fycyn lle hanner ar amser. Yndi, iawn, ta do. So dwi'n ni'n dod nôl i Emma, sori, Iawn. interrupted Just mynd i gofyn yn i fel... Sorry. Iawn, take it away. Dwi'n trio cadw'r amser yma, mae Owain chwarae teg. Da iawn, Cos am ni siarad o'ch di yma, doedd ni eisiau go mwy am y boxes sensory a be a sut a pam dos di wneud hynny lle. Dwi wedi bod yn codi pres ar dipyn o flynyddoedd wan, fel dych chi gyd yn gwybod. A di nath box sensory Noa ddod o brofiad gafon ni'n Ysbyty Gwynedd, lle o'n i'n teimlo bod pobl yn edrych arno ni'n siarad amdano ni, a dim byd i Noa i wneud tra bod ni'n gwychad. Dwi'n meddwl, ni wychad hanner awr, i ni di hanner awr ddim byd, i plentyn o'ch o Noa, oedd o'n ffindio fo'n andros o anodd. Ac o'n i jyst yn meddwl, mae rhaid fi wneud rhywbeth i wneud bywyd yn haws i ni gyd, da. Amazing. So, dyna lle nath box sensory Noa ddo. A faint flynyddoedd o'n? O, di 2 mlynedd da. Ma'n nhw'n man. O, mae'n lyflu gweld nhw. Dwi'n mynd i lle dwi'n gallu dweud ca. Emma, nhw a ddi hwnna. Mae bobl wedi bod yn wych, a dwi wedi cael gymaint o negeseuon yn gofyn am boxes. Da ni wedi gwneud 100 o fagiau i Steddfod yr Urdd yn Môn. Mae yna boxes wedi mynd i Stadiwm Principality yn Gaerdydd. Mae hynny'n amazing. Cwpl droed Wrexham hefyd. Fenyw Cymru, so na, mae lot o bobl wedi bod yn gofyn amdano iawn. Gret. A mae hynny'n briliant. Nôl i chdi, wanker! Sut y gwyliau rhad y fod i'r chi genod. Dyna di'r big topic of today, really. Ddim yn gret i ni. Ddim yn gret o gwbl. Ti wedi cael profiad o nadu ar tren, ia? Do. Do. Dathon ni i Llundain am y penwythnos, a nath na rhyw ddyn o dati ni a gofyn dy fi, deud wrth Noa, troi y volume i lawr. Ofnadwy. Fatha bod gen i fo rhyw bwtwm on ag off. Oh my god. Ofnadwy. Ac mae o'n gwisgo laniad gen ti, dydy, so mae o'n amlwg efo anghenion. A faint oed ydo'r person i'n bod? Ti'n unig o'n iawn o'n... Dwi'n deud allan 60. Lack of education yma na ia. Ia, da. Ac o hwn ar y ffordd adre fyd oedd? Ffordd adre. Ia, so ti'n teimlo fatha nath yr profiad yna fatha rhoi dampener ar weekend chi? Do, go iawn. Ia. Ond oedd o'n siarad mwy allan na bawb ar y tren, so... Ond beth i awt, jyst o da. At least day and age, dwi'n meddwl, dydio mewn big deal na di. Cos, ond eich dwi'n gwybod eich bod ni'n gweld o ddim big deal, because bod plant ni dde. Neu dwi'n gwybod, ond dwi'n meddwl sy'n ni ddim meddwl bod o'n big deal cyn iddyn ni gael caio hyd yn oed da. Na, ond ti'n mynd i gael y bobl na, dwi'n eisiau gystawr da. Ond beth sy'n neis yn Ond dwi'n gwybod transport felly ddod da. Ia, Mae'r peth os rwy'n isio
fatha mynd i restaurants, a ddim eisiau plant, o doswch i restaurants sy'n just caterio adults. So just y pethau bach yna. Ond mae'n bwysig bod pobl yn dallt faint mae di cymryd i ni dragio'n hynna'n allan weithiau. Yr thought o... Fynd yn efo fo. Dwi erioed i bod yn hyn efo fo. Go iawn am. Tro Tro gyntaf si ddim yn hyn. Ia, ti'n gweld? Mae hynna'n amazing. O wedyn, mae mor shit pryd ti'n gael... A hynna, mae'n bwysig cael gwybod, diolch yn peth hawdd i ni. Efo'r software yna. Ar y fi gorau geirio'r hyn fyny diwrnod yna i actually trio mynd â fo. Ac o'n i'n gorau siarad yn hyn i fewn iddo fo, rhyw fath o'ch di. A wedyn mae yna rhywun wedi gallu rhoi dampenar ond fo fel a da. Ac oedd o'n hogyn dar y chair, so dod o ddim yn hal. Ond oedd y dyn ma yn uwch a bawb yna, de, so... Y dyn oedd yn uwch. Dyn oedd yn uwch. Cheeks. Ffordd cheeks. Dyniad sut mae Gwyliau ha. Dal ddim bet. Ia. Ond oedd o'n amser, dod o'n gyd yn mynd blaen. A dod o ddim rhy ddrwg y dwrnod yna, oedd hi'n rili joio hyn. Oedd o'n rili hogyn da. Os bydd yn neis, o'n i'n deud chi wan. Gyda fi a Iona di bod efo Harry a Noah ac Caio a Cari i watcha Paw Patrol. Ac oedd o'n mor lyflu da. Oedd y 3 ohonyn nhw yn eistedd yn interactio efo Paw Patrol. Go on, Chase, come on, come on. Ac oedd o'n rili neis. O'n i'n just ar un adeg, o'n i'n eitha rili chwerthin, cos o'n i'n mor hapus a gweld nhw'n hapus. Ac o'n i'n eitha dagr o'n eich gadw, cos o'n i'n eitha, am lyflu, da. O, gys i dagran pan ddech chi gynnig mynd o fod. Di o rioed i gadw efo neb o blaen. Oedd o jyst ddim golygu gymaint i fi fo rhiant. Ti'n meddwl, so pan oedd o'n prif lif, oedd o'n cael mynd i parties, doedd o ddim yn cael y cynnig. So, na, o'n i ddiolchgar. Ond efo, more to come o'r plant i gyd, da. Dyna, dyn ni ddod, da. So, Rachel. Ia, so, gathon ni... Oedd yr wsos gynta'n rough. A just a change in routine, da. Be mae'n disgwyl, de? Maen nhw wedi bod yn ysgol, da ni'n gael 6 wsos. A mae just, o mae Toby efo... Wel, chdi dweud efo'r bod chdi'n gallu newid o, tan ti'n gwybod bod chdi'n mynd i rola. So mae Toby'n really fixated efo routines a falle. Ac fatha ar y funud gyda ni ffes lle do'n licio bod ni'n codi allan o gwely. So, as much as o'n i'n lyfio aros yn gwely trwy dydd Tobs, do'n yn gallu cwchio pryd mae iddo fi neu dad o'n codi allan o gwely. So, bob un bora mae o'n gallu fod yn ffeis just i gallu codi allan o gwely. Oedd o'n bad yr wsos gynta, cos oedd gyda'r wsos gynta off. So, lle mae o, tra bod o... O, mae o'n cael neud blygydd o siwr. Ie, lle mae o, law grisia. Ddim eisiau ni godi allan. Mae o law grisia. Na, mae o'n i stafell. A mae o'n neud the usual things, mae'n hapus braf, ond fyw iddo fo clywed, oce, da ni'n codi. Sut mae'r fargenod? Ydy o'n gadael nhw, ta... Mae'n dibynnu, ond mae Gerard yn teenagers yn dweud, dwi'n cys gweld, dwi'n meddwl sy'n ar ôl cinio ond mae'n adegau lle mae nhw wedi gorau aros yn gwely. A wnaeth o ddeud, gwely mam, a ti fatha ar lwp wedyn. A wedyn, os dwi'n gorau deitha fo pryd dwi yn gwaith, na, met dwi'n gorau codi, ia. So fatha wan, dwi wedi dechrau rhoi dillad fi lawr grisia. Dwi wedi gorau neud siŵr bod pethau fi'n barod fel bod fi'n gallu newid syth trwy drws. Ia. So, bod fi'n rhoi'r amser na iddo fo reactio, da. So, mae hwnna'n rhywbeth da ni wedi bod yn gweithio ar. Mae'n just ffeindio pethau iddo fo wneud, mor anodd, da ni'n lwcus, mewn un ffordd da ni'n cael, mae geith Toby 2 awr efo Derwen, ond dyna beth mae'n cael trwy'r flwyddyn ar y funud anyway. So 4 awr yn total? 4 awr yn total mae'n gael. A dwi'n gwerthfawrogi fo, ond dwi just ddim digon i ni. Ddim digon. So mae'n cael mynd allan am 2 awr efo Derwen a trio pethau newydd. Ond mond hynna da ni'n gael. A dwi wedi gorau gofyn thyn nhw os da ni'n gallu cael yr oriau yna yn yr wsos. Cos dwi'n teimlo fatha, cos dad Toby sy'n rhoi gofal Toby. Dwi'n gwaith. Ti ar y waiting list i... Po peth. Os mae yna waiting list arno fo, dwi arno fo. So, ia, plowing through, da ni'n di wneud Gwyliau blwyddyn yma. So, mae'n just trio ffeindio activities da ni'n teimlo bod yna groeso i ni, da, a bod o saff i ni fynd. Mae'n mor hawdd, dwi'n meddwl, just aros yn tŷ. Ac os ti'n gael diwrnod da yn tŷ, ti'n meddwl, I won today. Oh, wow. A hynna beth dwi'n deud, dwi wedi cael amazing o ha, ond dwi'n meddwl your neurotypical family yn meddwl bod nhw wedi cael amazing o ha. Adra, that's Sunday. Crazy then.
Wel, diolch fawr iawn hedych chi, ladies. Diolch am Da gael chi'n ni. enjoyo bod o'r podlediad llais mam am tro gynta. First guest. Ega surprise. Ia. First guest yma. Wrth yn dod eto. Maen nhw'n dweud hynna o wan yma. Na, diolch yn fawr, ladies. Thank Because you. ni ydi llais mam. Dim fi a Kim di llais mam. Dyn ni di llais mam. ynde? llais mam. Diolch yn fawr iawn, guys. Diolch yn fawr. Diolch, ladies. Thank you. So, Laurie. Who's the next Laurie a victims? Sophie. Sophie. Laurie. Kes. Na, iawn da. Ie, gan i gweld flashes lawr. Ac haio nhw are just loving life yn yma, da. Dim ond yna hot tub Wow. gyda Pwllheli. Ie, iawn da. Na ni. Hello, ladies. Croeso iddo A chi'ch croeso dwy. i'r podlediad. Mae'r first guest i bod, ond in effect, da chi Ie, yn llawn o'r first. Ie, first da. guest. Yes. So, da chi eisiau introducio eich hunan. So, Sophie dwi, mam Noa. Noa yn autistig ac yn ddilafar. ac yn ysgol Hafod Lon. Yn ysgol Hafod Lon efo gweddill i gang. Ie, Ynde? a chdi di'r gwynaf sy'n tu ôl bwcedi glas, ynde? Ie. Sophie, so gobeithio gwni drafod fwy o hynna pryd fydd yn y Ie, misoedd. mae'n mynd Gwyliau'r had yn. Mae amser cael o'n gynnus. Dwi ddim yn edrych ymlaen hynna. Dwi ddim. O, nice. Ai, na, dwi... Ie, ti'n Na, dweud oh na, my gosh, dwi ddim person ha, dwi dda. My god. Give me all the heat waves. Tan mis Medi that's it, dwi'n gynnu na. gen. A wedyn, Sorry. sorry, O, Lwbia. da ni fel un, ia. Da ni just yn torri'r dros yn gred. Da ni... Ia, so nhw'n ni siarad mwy am y bwcedi glas yn nhw'n ni nes ymlaen, Ie, Sophie, ie, gan ie. mwy, because mae beth ti di wneud yn amazing, dydi, just i godi ymwybyddiaeth eto i blant sydd efo anghenion, so, yn ystod Calan Gaea. Definite. Yn dydi? Dwi'n meddwl. Really da. So, Lowry. Lowri dwi mam Ywi, mae o di diagnos efo autistiaeth a ADHD. A mae o'n cychwyn yn Hafod Lon amser ym mis Medi. Oh, welcome to the gang, Ie. Lowry. Lovely. Welcome to the Hafod Lon gang. Iawn da. Mae'n amser hir yn dod yn mas. Yndi, yndi. De. Gret. Newydd byd. Sut ha wyt ti'n gael? Iawn ar hyn o bryd. Mae'n anodd deud ydy, mae'n i fyny a lawr. Mae'n cychwyn off y gret. A dyn dy fel, maen nhw'n teimlo, da ni allan o'r routine rhan, beth sy'n digwydd. A wedyn, mae di wneud y dda ofnadwy, da ni yn dechrau cael lle mae o'n. De chi di fod yn deawt. O'n i Do. di fel mynd â deawt yma, o'n i'n panic cyfraidd, ond ia, dydy lle ti di bod. Athon ni i dilyn ar y goch, just am y diwrnod. Waw. Dyma na deal yn does. Mae'n wych o'r rhad o'n adwy, 30 pint i'r, wel, na 4 yna ni, mynd ar y goch, lle oeddech chdi cael dewis, ond o'ch chdi gorau dod yn ôl yr un diwrnod. So mi athon ni ar y goch am 8:30 bora, a oedden ni nôl yn Caergybi erbyn, 8 o'clock. Ia, ond oedd o i ni, oedd o i weld sut os o'n ymdopi mynd ar y goch. O, ia. Ia, A a sut oedd o? oedd o wych, ffantastig. Ti'n gwybod be, allan camol yr staff o falle fel. O, glad. Yn Really syniad. Yndi, oedd nhw'n wych ac oedd lle mor agored. Digon, o'ch ddim yn teimlo fatha bod y lot, bod yna doman o bobl yna, o'ch ddim yn teimlo fatha bod yna lot o bobl yna. Oeddech chi ddim bod y drysa yn anodd i pwysio i fynd Oedd allan nhw'n drwm ofnadwy, Hanes what feel ydi o det, so Ie. ma nhw'n drwm ofnadwy gael allan. So o'n i'n pryderu chydig bach os oes efo'n panicio, beth o'n i'n neud. So os o just yn mynd bysa, ond na, oedd o'n gallu cael allan yn hawdd. Ac oedd gennych chi adalet ochr am meddwl, ac oedd y drysa yn drwm hefyd sa'n plant, mae'n gallu dianc ar da, ydyn heb yr hieni, da. oedd o'n wych. Oedd na softball yna fath anna? Oedd na? Mae hynna Oedden nhw'n felly mawr ofnadwy, so oedd o gennych chi ddau dec hefyd oeddech chdi'n gallu mynd ar, so yna un dec lo ochr A am fe'n meddwl. hir oedd y trip dda? 2 awr a hanner, so dyn nhw'n mynd y gwch 2 awr i mwy. Mi oedd yna gwch o blaen oedd yn mynd 2 awr. Yndi. Ac oedd yno perffaith. Ti'n rhoi dy hyn allan a braidd dwi'n fatha 3.5 hours. Ie. Os yw'n copio. Ie. So hir. So sy'n gorau gael helicopter i ddod i'n ôl yn yr Irish Sea. A winsio fo cyn tom i fyny. Yr unig beth swn i'n dweud, dos a ddim byd yn y port yn dilyn wedyn da, i hyn, yn dyblu. Pa? Dos a ddim byd yna. So ti'n gorau meddwl wedyn, sut wyt ti'n cael
o'r pot i fewn i dilyn i hyn. Nath, yn fanna gafon ni draffarth. Ni ddal taxi o'na, meddwl, o, lle ni'n aros am 2 awr am yr fferi arall i fynd yn ôl. A athyn ni fewn i'r taxi, a dyna mae'n jyst eich beillio creu yma. Oedd o ddim eisiau mynd i'r taxi yma. A chwarae teg, oedd y dyn taxi gafon ni, oedd o'n ffantastig. Pe cyntaf gafon ni, oh yes, my grandson is autistic as well. Please don't worry, it's fine. Instant, dweud, relief. Mae'r peth ydy, da ni erioed i gweld y wy fel a chwaith. Dydy o ddim yn un am golli dymer. O setio falle, o mi oedd o'n taro fi, oedd o'n taro Caron, oedd o'n jyst yn hollol. Dwi'n meddwl bod wahanol fyd iddyn nhw dydy. Ma' nhw yn sylweddoli. Da ni'n mynd amwy. Gone big thing, iddo fo gwneud bod ar y gwch a bod dim da. It's stimulating. Ie, di erioed o bod dramor. Da ni'n meddwl, yn 7 oed, dwi'n meddwl, rhaid i ni ddechrau trio meddwl, da ni gallu mynd am bod bola. So hwn oedd fatha tri allan i da. A ta be, fod o'n wedi gael amser positif. A ta be, Fod dwi di meddwl am wneud ydy fflio o Lerpwl just i fatha Edinburgh. Just i bysys a trwyad awyru. Mae'n sawyr de. Mae hwnna'n fath dwi di meddwl am. Mi nathan ni gyfefro teulu yn y pollad ac o fi'n deud, mae nhw wedi bod a trafeilio dros y byd i gyd. Mae batha ywy de, wedi bod yn bob man, mae'r hogyn bach wedi bod yn ffantastig oherwydd pryd maen nhw'n mynd i maes awyru. Maen nhw'n cael, so datha'r help hynna de, maen nhw syth drwy check-in, so security, so dyn nhw'n mynna'n hir iawn. So ti'n gwybod arfer gorau bod yn anor i'w Hwy gwell i drafod hynna wal. Sophie! That takes us nicely, Sophie. Because ti really hyderus ac ti di gael profiadau really da fo'n dran o'r falle do. Sgyn i fi'n byd negatif o bod gan maes sawyr a awyren efo nhw. Dim byd o gwbl. Mae e fatha, mae bob dim, da ni'n bwcio trwy travel agents, da ni roed i gwneud, ac da ni instant yn deud, cofiwch ddeud, mae nhw'n autistig, mae'n ddil afar, gofyn i gael mynd ar yr awyren gynta a dod oddi ar efo ddwytha, achos o just cael bwrlwm o bobl tu ôl i nhw, a dwi'n meddwl sy'n hynna'n ormod iddo fo. Ond na, fel ti'n deud, syth trwy y check-in, syth trwy security, a just, mae nhw'n dod ar y plen, fatha sleb, mae nhw gyd yn gwybod bwydio. Is this no No one's arrived. So bys ti'n Australia, da chael lyfyn, dyna bydd hynna'n amazing. Os ti'n medru wneud hynna, briliant, Swn i'n mynd â twm. Yndi, mae o, dydy dad. Swn i'n mynd i'n twm i'r Australia, in yn port, ti'n gwybod? I've sôn am mynd i ochr arall y byd, mae hynna'n wir, fatha. A so dwi'n fatha, I wish, ond ti'n gorfod trio hefyd y dwyt. So nath ni just dechrau fo trip Sbaen a mynd â mam a dad efo fi. Nath yng ngŵr i ddim dod, just dydym yn licio mynd tramor, really. So nes i fynd reid yn mynd, a dwi'n mynd â mam a dad efo fi. Oedd o'n briliant y fanna, wedyn nath ni Turkey fel teulu, a wedyn nath ni Paris. A dim Australia di bod ar y cardiau ers fi am eich gyfarfod. Ond dwi'n gyd deud erioed sy'n licio mynd y plant fi efo fi. A so ni'n mynd yn ôl na fori. Ond wedyn, ella swn i'n mynd dweud hynna, swn i'n wedi cael y profiad ges i efo dyna ydi o, ond y ffaith bod o just, mae'n gwirioni lan, mae'n cyrra maes awyr, mae'n gwybod lle mae o, mae'n instant holiday mode. Mae'n gweld y suitcase, da ni'n mynd i gampio, dwi'n pacio suitcase i fynd i gampio just am 2 nights yn Aberdaron, a mae'n instant, right away, ynddi, gwybod bod y cymryd. A ti wedi cael gwyliau ha golew fyd? Do, dwi wedi gorau gadael tŷ erbyn 8:30, 8:45 fel bysa nhw a mynd am I taxi erbyn 8:30. Ond ar y cyfa i feddwl dwi wedi colli direct payment gynnu fi, mae'r oriau dal yna, dwi wedi colli pryd gynnu mi gwneud iddo fi, achos mae wedi symud ymlaen, mae wedi cyswydd, pethau ma'n digwydd. Derwen, mae gennym fo oriau derwen, dyn nhw'n wedi bod yn gret, ond I won't go into that wan, ond ia. Mae o'n ebod oedden ni isio mynd I fewn I. Dwi'n meddwl bod ni yn rhedeg allan amser, ond jyst yn sydyn. Dwi'n meddwl yn bwysig sôn am, da ni'n meirionydd, a da ni wedi cael service really da efo grŵps, a da chi ddim yn cael gystal profiad lawr yn Benllyn. Ond dim gael dim helper yn, dim o gwbl. Ti meirionydd. So mae beth sgyn ni yn meirionydd yn da, ond jyst eisiau gael o. Ynde. So, da ni wedi cael, efo derwen, oedd nhw gen I bob dim yn un cychwyn, a wedyn ar ôl hynny,
gwybod dim. Does ddim digon da. Mae'r inconsistency yn just... Mae'n nuts yn dweud. Laflen yda ni de, a mae'r newid... Ond mae'n nuts. Ynddo. Ond dwi'n gobeithio, fe hyn yn rhywbeth arall gwyn i pobl wedi siarad eto. Mae gen ni pethau yn y pipeline i drafod pethau efo bobl. A ti'n eisiau swndio fatha bod ti'n cwyno bob munud, ond da ni jyst yn trio gwella. Ti'n blant ni'n Os da ni siarad amdano fo, gagor allan amdano fo, di nhw'n mynd yn cysan glade. Os o beth ymdyn ni wneud na. Na, dyna beth newid beth. Ia, wel... Ia, diolch yn fawr iawn i chi'ch dweud. Trio! Do, lyflu. Gret, da ni ti'n joio gael. Chi'n fod i bod yn brofiad gwahanol hefyd ydy cyn. Dych chi'n mynd soffa, ia. Traed fyny. Bod yn star. Dwi'n bod yn mynd bod i worm. Dwi'n just yn lyflu, cos ti'n sbio am hyn at y gweld y plant na gyd. Mae'n lyflu, dydy? Haws yn haid, ydy. Ydy. Mae'n neis, dio. Dydy, pan lo sydd y chwarae, dydy. Ti, just instant, dwi'n ti'n gwybod hwnt i ddim dweud yn iawn o fama heddiw. O, ia. Pob yr i fath. A di o'n just ydy dy flentyn di ddim, do na? Na, mae pob yn das. No judgment. A dyna, sydd yn braf, da? Ia. So na, lyflu, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. I chdi, da Kim? O, gynnu ni un person bach arall, da ni'n mynd i interviewio does. Oes. Person bach pwysig, Carrie. Mae hi wedi fod yn dweud bechod. A fe dwi'n gwell fi li, bws dwi'n mynd ane fo. So mae hi'n di roi profiad hi o Gwyliau ha. O Gwyliau'r ha. Ia. Lyflu. So diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Thank you. Lle mae Carrie? Lle mae'r ffilm star arall? Carrie? Sita? Really nice. Oh, lovely. Oh, lovely, Leanne, deal. And then me, our last but not Hello, least. what's your name and where do you come from, love? My Sean Cake What's your name? Mae llawn crisps. Ti eisiau gorffan pizza? So, deud beth i enw chdi, a pwy, pan bod chdi yma, so beth i brawd chdi. Ia. A pwy di mam chdi. Ia. Just day one. Gyd i sbio ar fi, Leanne, ffain. Ano fi di caru ac brawd fi ydi Caio ac mami ydi Kim. Na ni. A sut ti'n weld Gwyliau'r ha ma di bod, Carrie? Efo bo chdi, efo brawd, efo anghenion? O, mae lot o pethau gallu digwydd. Fel, os dwi'n gwrando yn fyli, mae jyst yn bod tro dod ato fi chwarae yn syth. Mae eisiau chwarae fo chdi bob munud? Ynddi. Yndi. Ti'n mynd llonydd na gwaith? Na. Mae licio fel copio fi lath. Fel, os dwi'n dweud mae bol fi'n brifa, neu ddod jyst dweud sut fe'n bol fi'n brifa. Ac os dwi'n cogio mae bol fi ddim yn brifa, neu ddod dweud bol fi ddim yn brifa. Wyt ti'n licio o Caio yn licio bod efo chdi gymaint? Weithiau. Weithiau. Mae'n siŵr bod o'n ti blino ar ôl weithiau, pa ti just eisiau space dy hun oes Carrie. Ia, ond mae hynna'n iawn, dydy? Ynddo. Ynddi, dydy bai. Ond ti wedi cael ffrindiau chdi draw do? Do. Dros Gwyliau, cys da ni'n wedi bod yn neud llawer am byd. So mae wedi bod yn braf i Carrie gael ffrindiau dod draw i chwarae. A ia, a dyn mae pob yn dall Caios, mae pob yn get on efo fod ydi boi. Ynddo. Ynddi. Ynddi. Ti'n edrych ymlaen dyn ôl i ysgol? Ynddo. Oed. Gael brec o mam. Dwi'n edrych ymlaen mynd yna a fel ffrindiau fi o no way am y t-shirts da. O, da ni'n gwybod os nhw'n ei roed hynny ar y podcast, ond nhw'n i adael hynna fyny Owain. Carrie fach. Wel, diolch i chdi am fod ar y soffa, Carrie. Ac ei di ddod eto. Ia. Diolch o fawr, bai. Oedd yn neis, o lyflu, mae hwnna fod yn brofiad really neis, dwi'n teimlo heddiw. A, ia, Do. fel mae Kim o hyd yn dweud, da ni ddim yn experts. Na. We're just an expert in our own children, ond... Ia, a mae hynna'n mynd amdan ni gyd. Profiad pob yn wahanol. Yndi. Ond, Ia, bod ni'n dod at yn gilydd. na lyflu. Dwi di'n joio heddiw. Do, dwi di enjoyo heddiw. Mae dwi'n neis gael perspektif gwbl eraill o Gwyliau rhan nhw, o profiadau nhw. Mae dwi'n neis gweld y plant, para a diolch Leanne am gadael
Ni ddod i yr ardi. I'r madhouse. Na ni, diolch boys. Ia, diolch yn fawr iawn. A diolch i Owain hefyd. Ia, wel, ni chi tro nesa. Ia. Diolch. Till next time. Like and subscribe. Da bod gennyn ni subscribe button. Na ni, subscribe. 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 Diolch yn fawr. Ta, boys, Ta. Oh, funny. Got it just sneaking in. Coyote eto! Oh, funny. Funny, bye. I dino. Ia, yn da. Da iawn pawb. Oh, funny. O, hwnna'n dda, wan. O, hwnna.